2 বছর buni rabar baga raise kumote mobile kaise pajamani an afro a panya fro an busa an bihik busuk ri rok sanke hapono bono ri rok riya karise ang kumote khe mobile kaise pajamani takhoro bukhro je nugu manai miya hor manai rok kisa hanu phirok rekha sanai anor makha nangmani video rok khlaijak tongo hingke tai whatsapp rogo kwbangma buni number rok save khaijak tongo yoborok kisa nangui tongkha ang no mangkhe rang 10,000 se pani rwano kicha rejabai gere do takhoro bukhro ani bumungke bibi debroma par angke hemon para ani phone number angke 9612 75 31 37 Mia bos ga thangmani Hirapura thangmani tam khain thang no rang kisa nanya hani rabar kisa phalmani ge nok ni theke nang koito phun talang thang phone kaisen tlango abo mino sa koito nongkhor nok ni nokhomani 5ta herok nokhokana phungni de sarik ni pastang ko horsing to khobla cha kisa hor nangkha sana joran ta sabai thang ang thachung thango bai thang gari bai thang bai thang jeng ken kabun pore ka busuk jora nang sokya phun sokya Hirapura sogoi mane wansa mali silchor thangjak nge bobai kok salake bong nok thangai no nge bin babu masa tongo bura nge bobai asugoi kok sai phalekya nge ang bai de star na phurungke ani phone ani pocketon dajak nang ajaga ni bong nok ni ma tangkhanin phone bong no ongkhor puro khe tongo bong ro pogya na le pogya ekdom confirm emno thingno bahai ki saiman abo kha ang oro phone kok sai pheibla nge phone kok saise ang sola daise bai de star ri pheiyo phone ke busuk dam ni abo phone asolo dam ya 13,500 ta je mana rong ke 10,000 sire nai na je mane rong na 10,000 na ora nangmani kisa tongbla phone number rok ke phone gang ke boma color mobile gang ke ni tornado green color ni khrang dalok jak ta na kisa khrang re ke bin mobile gang ka IQ je mana ro bonno kisa phirogir jadi abo sadoglia bini phone no kisa nangmani abo hairok tongmani bagai nai bo aphuno je sakabana nangui tongkha abo haita ke do ke nung ari nongkhorka bike chalogoi boro daitui phai nung sur chola han jamani pok iko chola klai khena mane kut chola buko ni na kut nogota ke bosga daitui phimani ya pocket chola wo iko busuk thugo nindu phunda tong tabo kaisi pano tongo umsing da tor yami keep baksan the lock sung size mo da khang ke nukjagi stong ta na gabu bacha lokhe lama hamje bula khutuk khata ke flat charong khlai khena ta Hirapur theke yang biang ti phai nung Hirapurni theke ko lama main road ta mohram road azgan theke je kok sawai nung phun kok sawai ne je ode je ka damani aun pare khoto kholok pika omote kholok jagliya je thurukta bari kok sai payment theke wasin direct hajaka kok da aro kok sabe ke nung pagede dakha kok sabai ke pocket dakha nung phun kring ke bufur saimun ka phone kring ke nogo phaiye puri left tui phaikya ka bo mai di boro saja gya nei samung khani borok ba mai rok asak sai maya time kurui ke kisa tibin sawan nei nogo sakha ke a tibin ke bor pai pe hai mohram chomuni dukhram chomuni bai mohram chomuni wo azga nung phun da kholo o jaga kholok jagya nomun poren ke nogo phaiye puri sawoi phone charge na nei kya ge kurui inga poren ke phone call khaini kya inge wase khlai nei mani nogo sakoi jak nei mani nogo kurui inga lama botok lama da klai nei phone sing thangla kya 5-6 bar khlai kya inga oloko switch off khlaina kha phun chirom liya ta na phone rom liya ge nung thana ka sa sai ke cha thana saije kota saini ni tongta o phun bokhe binin da bo yam bin bokhong inke kan takte busong obo bini phun pai phuru manmani inke obo number rok bai bote se romai mano ni jing khanao police rok no khang ke do manjak thangnai abo jesa sim a sim sokogoi on sim da phon manjak nai a mobile haipun yoglak ojaga joto no tongko a paima rok number rok
EMI rok podre podok tongkho jago engke mobile no police rok bo romoi mano ga mobile no nungmani bo kun jak phone chugri mangla na kita rok ka sim sing china heda je jak phone thangpo do manjaknai bela phone je tui tongsak engke phone kisana rok rikang ke no chao karon dang ke obosuk buni rubber baga rok rawoi kosto khlai ranga jini bihik bwsano kamung sumung riya karoi kun mote khe paijamani aborok kisana rok mankha ke rijadi kini tui tam sarmuchung abono koita takhok tei buhuk songrok no hokra sakra kusuk kubai je mani tongnai kisa ano rijak chanai ang to puilao sajak 10,000 rang rwnai hinui ani mobile aswk damya phano ang 10,000 price rwnai talachidi buni yaktui rok phano direct nukjai angkhe buni yaktui rok phano pathor bo baita lama jora phano phaina phaidi wngkha lama jora phano phaina phaina ang buni bo phunu gya ani mobile eko ani bwsa mobile hamjakmani bwsa hamja joto mankha jabai geradi toya khlaiui maya khlaibai wana jangmani mai tui salia a mobile koma khano ke je manai rok khemisa rojabai di engkai abo to je manai rok no maganang khaya be tobo dati dati nuksa robai jada abo nangmani manui tongo a jaga rogo je kunu boni sep khaijak rok potore pot tongo ke je manai rok tini rogo no kisa pherogui rojabai di aba sini dara ko rabara hinge gan rokna unye mobile ta tamne rabara yo horo hinge tabu mobile ko mazagi malia ka bono mok tongo abono takukse bukukse ono ko jaw ban mobile je manar kisa bono suba so khlanye phajari an ko ma sunu ekdom bokha dukhu nangjak sokata na bokha dukhu nangni kamung tombo hapung sabung thuya bo mukti klaja ko chong abono jotono no je mana chongnai ro jotono bono suba so khlai phabe jari an ko bongma suno main bo sali ati bono ne bon kerita ti mobile pa jama sibo one kosto khlai payment na kosto khlai pai bo abono je mana chongnai ro abon bono ro khangke songbo maganang khlai kala bono sengje yakso mani ro nai bono abon nor kisa bono mayendo ya khlai pai jabadi an bo anyumo kumo kan mami mama hingke khajang taktai busong singkhane mankha ajaga kwbangma nukhungni muitu manjaknai photo rok video rok kwbangma tongo abo satokya aboni bagui borokni mukumu torokna bagui onek kosto khlaina puila pailaimani borokni kostoni phol abono baksa ba saw 10,000 chiri mano hingkha baksa sanai 10,000 chiri mano hingkha onyo mobile ketal paima khana blasa haida abo haibo o jaga te kisa proshno paipra haipano puilani je hamjaklaimani maniba onyo manfano bokha kwchangya ta o puila kosto khlainai paimani abono mukumu phalna muchungya kmarna bo muchungya o mukumu hisabai narakna muchungmani nukhungo kaisa puila mobile hapaimani aboni bagui borok bokha dukhu nanglaijak norok jodi mankha kisa borok no rijadi engkhe tini bagui chwng chinai jotono hambai।